Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Тхан нана олу соьга сих-сиха, балха цхьанхьа араяла еза хьо олий. Амма эхь хета дера, чуьра ара ца йолу со. Тхан нанас эхь хетар дӀадаккха дезар ду олу, шайх къахьарчош хӀума-м дац, дукха эхь хетар хилча боху. АллахӀ реза массарна хуьлда, баракаллаху фикум. ВаллахӀи, эхь хетаро зен дина меттиг яц хьуна. Эхь хетаро вайна цкъа а зен дина меттиг яц. Эхь хетаро Ӏеламнаха хьахдоккху, Ӏилманах саг юхатугӀу олу Ӏеламнаха. Ӏилманах саг юхатугӀу, то есть хатта эхь хеташ волу саг вуй, цо Ӏилманах саваларх саг юхатугӀу. Амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хеттинчу хенахь шен ваша эхь хеташ ву, шен сов тӀех эхь хеташ ву аьлча, эхь хетар дика дахьаш бен ца догӀу хьуна аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть дика бен дац цунна эхь хетар царна аьлла. И цунах дика сифат ду иза. Муххале а тахана, масалан, йоӀ, иза йоӀ йолчу тӀе ду, яра хоьттуш стага, йоӀ балха араяла эхь хеташ елахь, цигахь цхьа а галдаьлла хӀума дац. Ша аслунгахь йоӀ шен чохь Ӏийша, эхь хета дезаш ю иза. Муххале иза марехь хилаза елахь а, иштта долу зудаберийн ша сифат дуй, иза эхь хетар ду, дӀахьулъялар ду, чохь Ӏийр ду. ТӀаккха Делан Элчан заманехь а иштта долу зудабераш дуй, шайн чуьра ара ца йолуш йолу зудабер дуй, маре дахаза дерг. Иза чӀогӀа мехала лоруш хилла. Цунна мах лекхара хилла цунна. Чуьра ара ца долуш долу зудабер дуй. Шен, не то что шен цӀера, шен чуьра ара ца долуш, шен комнат чуьра ара ца долуш долу зудабер мехала лоруш хилла. Ткъа цунаха, иза дика сифат ду иза, зудаберехь иза хилча дика сифат ду иза. АллахӀ Дала цу беркате долуш долу эхьаха, ша мел долу вай зудабераш садогӀийла-кх, вай йижарий, вай наной, вай зудабераш, вай йоӀарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала и сифат садоккхийла-кх вай массо а бусулбаша зударшкахь. Иза дика сифат ду иза. ТӀаккха хьо балха еха хьуна тӀехь ваджиб дац, я хьо балха лела езаш яц, я хьо, масалан, балха ца лелча йиш яц, хьо шу мацалла леш дацахь, ша аслунгахь зуда балха ехар дуй зудчун, иза цхьа халчу хьолехь бен йоьдуш яц иза балха. Араяьлла цхьанхьа яха езаш елахь боху аса-м. Чохь болх беш хилча-м галдаьлла хӀума дац шена луъучу хенахь шен аьтту, шена цхьа рицкъ дезахь болх бан йиш йолуш ю иза. То есть, и чуьра ара ца йолуш белхаш дуккха ма бай зударий, масалан. ТӀаккха и болх бан йиш йолуш ю иза, ша чохь йолушехь. ТӀаккха йоамер хуьлийла, хӀума тегар хуьлийла иза и так далее. ТӀаккха ма ара яьлла цхьанхьа болх бан яха езаш хилча, цигахь уже шен бехкамаш ларо беза цо. Иза, масалан, нахана юкъе яьлла, боьрша нахаца цхьаьна болх бан йиш йолуш яц иза. Я, масалан, йогӀуш, йоьдуш, йистехь боьрша саг волуш хила езаш ю иза, то есть шен ваша махьрам волуш, цхьанхьа яха езаш елахь балха. Иштта бехкамаш бу цигахь. Ткъа цундела хьо балха ца яхарх цхьа а галдаьлла хӀума дац хьуна. Валлаху аӀлам.